wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands through the highways, and on we'll go. Konsulnya sama ibu ini ya, Bu? Sakit apa, Bu? Batuknya ada berapa? Sudah berapa lama? Sudah 3 hari lah. Ada demam? Meriang? Dek, ambilkan obatnya, Dek. Ini, Bu, obat batuknya diminumnya 3 kali sehari ya. Kan obat batuknya tadi tidak berdarah kan. Nah, jadi ini tabletnya kalau agak-agak meriang, kalau demam dimakan Ibu ya. Kalau perlu aja, kalau nggak demam diberhentikan Ibu. Ini paracetamol ya. Jadi obatnya ini generiknya, Bu? Iya. Oh, boleh yang paten aja lah, Bu. Oh boleh, yang paten juga boleh. Ini ada Panadol ya Bu ya. Nah ini diminum 3 kali sehari ya Bu ya. Tapi kalau tidak ada perubahan 2-3 hari ini, Ibu boleh konsul ke dokter ya. Nanti kalau memang ada lagi nanti demamnya nggak turun, konsul ke dokter Ibu ya. Ambil plastinya, Dek.